Nyob zoo, ntawm no yog Hmoob tuaj ua teb na, coob heev li thiab, lom zem kawg nkaus li. Tej luaj quav nroj los lawv tseem xwb luaj, tej uas ua teb los lawv twb ua lawm, tej hlawv quav nroj los lawv tseem xwb hlawv thiab. Txhua txhua tus Hmoob nyob hauv ntawm lub zos no leej twg twb ua teb na. Lub zos no hu zos Pub Nyoob no na. Thaj chaw no, lub hav no lawv hais tias hav Cob Kaab no na. Muaj cov niam cov txiv los hais tias cov me hluas nkauj hluas nraug huv tib si tuaj coob coob heev tuaj. Me tus thiab cov nam tais yawm txwv thiab cov me hluas nkauj hluas nraug. Me coob heev thiab lom zem heev li lawm yom. Me coob coob no yog mej ntiav los yog mej sib pab xwb os? Mej daim teb no ntxhab heev li thiab. Puab Hmoob lub neej na, tuaj ua teb li no xwb. Lawv muaj ib khub ib khub niam txiv ua teb li no lom zem heev thiab lauj. Hais no yog me tsis tau chiv. Cov puv tau hauv tau los tau sau tau hu. Mej daim teb no mej coob li no ua ib xyoos mej sab laj npaum thiaj seev pob kws li os. Teb coob coob li mej no mas tsis ncu nkeeg li yom. Muaj tus laj phaj ne, kuv kuj xuas tes lawm. Ua teb no nyuaj thiab lauj, tseem xuas tes tsuab quav coj mus laim hauv thiab.